Uyku testi nasıl yapılır? Şimdi yani bir kişi gece uykuda nefesi kesiliyor, sıçramaları var, aniden uyanıyor veya sabah uyandığında kendini çok aşırı yorgun hissediyor. Gündüz uykuluyor, yemeklerden sonra veya her zaman yani arabanın başında uykuluyor, konuşurken uykuluyor ise bu kişilerde uyku apnesi olup olmadığı araştırılması gerekir. Yani bazen bu kişiler çok kilolu da olabiliyorlar, bazen de kilolu olmasa da kişilerde uyku apnesi görebiliyoruz. Bu sadece yani kilolu kişilerde görülecek diye bir şey yok. Normal yani burnu tıkalı olan veya genizinde bir sıkıntı olan herkeste görebiliyoruz uyku apnesini. Uyku testiyle biz apnenin nereden kaynaklandığını tespit ediyoruz. Burada testi yaparken kişinin EEG'sini ölçüyoruz, EKG'sini ölçüyoruz. Aynı zamanda burun, boğaz ve akciğer elektrotlarıyla da hangi bölgeden kaynaklandığını tespit eden bir elektrofizyolojik ölçüm yapıyoruz. Bu ölçüm bir gece boyunca başında bir teknisyen hasta elektrotlarla bilgisayara bağlı olarak takip ediliyor. Ve o şekilde testi tamamlıyoruz. Testin sonucunda hastanın hangi alandan kaynaklanan bir apnesi olduğunu, apnelerin ne kadar sürdüğünü ve ne kadar düzeyde oksijeni düşürdüğünü tespit ederek ona göre bir tanı koyuyoruz. Tabii bu tanıda yani uyku apnesi tanısını koyduğumuzda hastanın muayenesi de çok önemli. Yani biz görsel olarak da onun solunum yolunu kapatan yeri tespit etmeye çalışıyoruz. Yani bazen hem solunum yolunu tıkayan sebepler hem de santral dediğimiz beyinden kaynaklanan sebeplerle de kişide uyku apneleri olabilir. Onları da testle tespit etmiş oluyoruz. Bu testleri doğal uykuyu tespit edebilmek açısından daha çok otelde veya hastanın kendi evinde yapıyoruz. Sabaha kadar, bir gece boyunca sabaha kadar hastanın uykusunu takip edip ona göre raporluyoruz ve tedavisini bu şekilde düzenliyoruz. Tıkayıcı bir durum varsa hastada öncelikli olarak bu tıkayıcı durumu ortadan kaldıracak cerrahi tedaviler yapıyoruz. Daha sonra da eğer santral apne veya farklı durumları varsa da cihaz kullanması gereken, uyku apne cihazı kullanması gereken hastalarda bu cihazın denemesini, uygulamasını da yapabiliyoruz. Bu cihazı kullanması gereken hastalarda burnun mutlaka açık olması gerekiyor. Yani çünkü burun tıkalı olduğu zaman cihazı burundan hava vereceği için cihazı kullanırken çok yüksek basınçlar uygulamak gerektiğinden dolayı hasta rahatsız olur. O yüzden de burnu açmak cihaz kullanan hastalar için de önemli bir basamaktır. Cihaz kullanacak olan hastalara da burunlarını açtıktan sonra cihazı öneriyoruz.